وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Et rappelle, car le rappel profite aux croyants. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الشالين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلاة الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله, d pẽga Wẽnnaam naab ning n ka to a naamã zugu d kot poosg la tɩ d na n kõ nabiyaamã salallahu alaihi wasallam la a zak rẽm la a sahabse la ned wa ned n ka bak na n dɩk nabiyaamã na kẽnde hal na n tʋg n taa dĩn dolb daare. Alhamdulillah, d pʋʋsda d mabi-pʋgse la d mabi-rapa fãa d gɛtba la d kelgdba d leb n wa paama taab d sõsga roog noore n boond tɩ Sautul Hikma na le sõs ne taaba n kẽed ne dĩinã yɛl sãnda wɛɛngẽ tɩ d kot Wẽnnaam tɩ bũmb ning d na n wa sõsa. Wẽnna kõt sor tɩ tũ la tabende la kõt pãn-tõog tɩ tõog n tʋm la kõta a roll n yaa arzɛna na baad bas nere. Alhamdulillah, tɩ rũndã sõsga yaa n kẽede yaa wala d da bilge tɩ d n be kiuug ning pʋgẽ woto wã yaa Ramadaana kiuugu kiuugã me n be n zĩig ning rũndã wã a pʋ-sʋka a yõsgame tɩ d lebd n zĩig ning rũndã wã yaa rasem pĩ baasga n boond tɩ ashrul awakir min Ramadan rasem pĩ baasga n kẽed no-looorã pʋgẽ wã d rat n sõsɛ yɩɩlem ning n be a pʋgẽ ne la d fãa tõog n tʋme a rasem pĩ baasgã pʋgẽ n paam yɩɩlem ning n be a pʋgẽ la a yel-sõm ning n be a pʋgẽ wã yẽ soaba sõsg zugu la d na n zĩnge zabrã Wẽnnaam sak loogr poore kot Wẽnnaam tɩ d na n wa tʋg n gom bũmb ninga Wẽnna kõ tõoga tɩ tõog n tũ. Alhamdulillah, d sã na n gese nabiyaamã salallahu alaihi wasallam na kẽndã pʋgẽ a goama yɛl wɩsgo n be wakat kãngã pʋgẽ yaa ashrul awakirã yaa rasem pĩ baasga n be no-loeerã pʋgẽ wã nabiyaamã d sã na n ges nabiyaamã paga n boonda soab tɩ Aishata radiallahu anha a wĩnga b koɛɛgã pʋgẽ قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أشهر الأواخر شد ميزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. نبيama paga Aisha radiallahu anha Wẽnnaam yard bɩ yĩnga a yeelame tɩ nabiyaamã yɩɩme tɩ rasem pĩ baasgã sã wa ta nabiyaamã sẽbgda sʋka ne Wẽnnaam tũudum paasgo la a leb n pa teke ne a yembr bale. Nabiyaamã meng yɩ nabiyaam ninga taoor tɩ pa rasem pĩ baasga a yaa n yɩ nabiyaam ninga tɩ a tũudmã pa tar mak n taagɛ ne ãdem-biisã pʋgẽ ye. Yẽ yĩnga kɩtame tɩ no-loeerã meng sã wa ta woto nabiyaamã modgdame n maan nidg pãnga ne tũudmã la a leb n tʋg n yɩɩda rasem pĩ baasgã sã n leb n wa ta a le paasra nidg pãnga a tũudmã wɛɛngẽ. Yẽ la a maasã tɩ wĩnigda tɩ rasem pĩ baasgã sã n ta a le maanda nidg pãnga rasem pĩ baasgã pʋgẽ ne tũudmã wɛɛngẽ la a leb n pa tek a menga yembre pa a menga yembre la a baood na n maan nidg pãnge la wa aykaza ahlahu a lebgd n neka a zaka rẽmba a pagba ne koamba fãa tɩ a leb n nekba n na yɩla bãmba fãa yɩɩlem ning n be rasem pĩ baasgã pʋgẽ tɩ yẽ mi wã n na yɩla na yɩ sababɔ tɩ yẽ me zaka rẽmb fãa tũ yɩɩlmã paang pʋgẽ. Donc ningdame tɩ rasem pĩ baasga a yaa yɩɩlem ya yɩɩl kãsenga n yi Wẽnnaam nengẽ n kõ nabiyaamã n ta kõ a poorẽ dẽmba n na yɩla bãmba me paam daraja kãsenga alkiyom daare wa nabiyaam nam nins n laoogba poorẽ dẽmba d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kot faam sõngo. Donc zĩ-kãngã tõnd sã na n gese rasem pĩ baasga yaa bõe yɩɩlem n baa pʋgẽ yɩɩlem ning n baa pʋgẽ wã yaa raag ninga Wẽnnaamã n sũusi n kõ nabiyaamã salallahu alaihi wasallam t'a kõ a poorẽ dẽmba tɩ ned ning n tõog n ba wa ra-kãngã rasem pĩ baasgã pʋgẽ n tʋg n paame fo n tʋg n paama wã a yel-sõmdã makrɛ a tʋg n yɩɩda ned ning n na n tũ Wẽnnaam la a maan jihaadu la a maan sãra ka tɛka n na n kẽngɛ kiug tusri kiug tusrã tɩ wãna sãn gɛla tõnd na wa tʋg n mikame tɩ yaa yʋʋm 24 la a tãabɔ la kis-saare. Yẽ la Wẽnnaam yeela alqurãnã pʋgẽ inna anzalnahu fi laylati lqadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khayru min alfi shahr. A yetɩ yẽ Wẽnnaam yẽ sika alqurãnã yaa laylatul qadr wa kordga daar yʋngɔ nebã n boond tɩ kudg daare yẽ sika lame n zemse a ta be laylatul qadr wa yʋng pʋgẽ la ãn na n wĩng fo nabiyaamã ne fo poorẽ dẽmba bõe la laylatul qadr wa yʋngɔ kordga yʋngã yaa a yaa bõe yɩɩlem n be a pʋgẽ yɩɩlem ning n be a pʋgẽ wã khayrun min alfi shahr. A yel-sõmda ned ning n na n tʋg n paama yãa wã n tõog n gãd yã n paama yel-sõmda a yel-sõmda tʋg n tara yɩɩlem n yɩɩd ned ning n na n tũ maan tũudem la a maan sãrẽ la a maan jihaado kiuug tusre kiuug tusrã tõnd sã n na n gɛɛla n gese wa tʋg mikame tɩ ya 23 la kisaarɛ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kẽesd ra-kãngã paanga yel-sõmd pʋgẽ yẽ la a yele تنزل الملائكة فيها a yetɩ mɛlɛk namba sigda daar n kãngã b yita saasã zugu n sigi n kos Wẽnnaam n maan doos n kõ nin-buiidã n be tẽn-kãngã zuga n na yɩla Wẽnnaam yols bãmba rãmbã yĩnga donc yaa ra-kãsengã Wẽnnaam nengẽ Wẽnnaam n bao nabiyaamã tɩ nabiyaamã me maan nonglem dɩk n kõ a poorẽ dɛmã n na yɩla bãmb me nidg pãnga ne raara paango yẽ yĩnga nabiyaamã صلى الله عليه وسلم a pa solg baa fa ye Wẽnnaam maan yɩɩlem n kõ a bũmb ninga t'a taasa poorẽ dẽmba ye tõnd mengã miime tɩ tõnd nabiyaamã poorẽ dẽmba tõnd yõ yaa koeese tõnd yõ yaa pa wogem ye la Wẽnnaamã sã n sõng fo tɩ fo tõog n maan nidg pãnga n na n bao yʋʋn-kãngã no-loeerã pʋgẽ fo wat n tʋg n mikame tɩ Wẽnnaam sak loor pʋgẽ fo tʋgd n paama yõ woglem yel-sõmdɛ fo n pa vɩɩm dũniyã zugu ka yẽ yaa yeelem yɩ Wẽnnaam nengẽ n na kõ tõndo donc tõnd sã na n gese nabiyaamã me صلى الله عليه وسلم a yeelame tɩ bõe bũmb ning n na n wilg tõndo tɩ ra sẽn pi baas kãngã a pa be ra ya fãa pʋgẽ yaa n be no-loeerã ra sẽn pi baasg pʋgẽ yaa no-loeerã kiuug pʋgẽ yaa n kẽed nabiyaamã paga d ma Aisato Wẽnnaam yard bɩ a yĩnga a n yeela a goamã pʋgẽ a yeelame tɩ قال صلى الله عليه وسلم إن هذا الشهر قد حضركم وفيه ليلة القدر خير من ألف شهر a yetɩ nabiyaamã صلى الله عليه وسلم a yeelame a yetɩ bãng tɩ no-loeerã ki-kãngã wã a waa yãmba Wẽnnaam maaname tɩ n wogl yãmb yõ-yã tɩ yãmb paam no-loeera la ya yãmb bãngẽ tɩ no-loeer kãngã pʋgẽ me ki-kãngã pʋgẽ la korodgã yʋngɔ n boond tɩ kudga n be beene fo sãn pa mi korodgã yʋngɔ a valeur n yaa modɛl la ninga la a daraja wã yaa modɛl la ninga la a zɩslmã yaa modɛl la ninga la a yeel yã خير من ألف شهر a yel-sõmdã yɩɩda kiug tusr tũudum fo sã n tũ kiug tusri fo n na n paam yã yʋʋn yɛnga a yel-sõmdã tʋg n yɩɩda yẽ donc tɩ nabiyaamã yeela a koɛɛgã pʋgẽ tɩ ned ning n wa n tʋg n mõnga meng yel-kãngã ra-kãngã baoobo ne ra-kãngã paango baa soaba bãngẽ t'a mõnga menga neemã n yaa wɩsgo la ned me pa mõngra meng n yɩ yel-kãngã sãn pa ned ning n mõnga menga yaa fo menga na n mõng menga taoorɛ sãn fo na n mõngã mõng daara menga ned pa tõog n mõng fo daara sãn pa fo menga mõng f meng ye kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõd tũudum n tar barka la a leb n kõd yĩ-yõgenegã la tõoga tɩ tõog n bao daara daar ning n yaa yɩɩlem daarɛ la a leb n yaa waoor daarɛ n leb yaa ra zɩsga n leb n yaa ra ninga a buud n ka yʋʋnda posẽ dũniyã zugu sãn pa yʋʋn yɛng bala tõnd sã na n gese tõnd la tõnd na n maan wãna ra n pi baasgã pʋgẽ tõnd na n bao la wãn to-to yaa ra n pi baasgã fãa fasɩ pʋgẽ la a be be bɩ tõnd na tara raara yembre n sukdẽ n baooda beene wala tõnd n ne sãnda n maandɛ tɩ yaa a ra n 61 daarɛ la bãmba tigim taaba n maan waazu rãmba n yet tɩ bãmba baooda kudga est ce que yaa baooba daar tɛk la yẽ bɩ d pa yeta pa tõn pa yɩɩrẽ a tõe n yɩɩrẽ la a tõe me n pa yɩɩrẽ me ye ra n 61 wa ye ne nabiyaamã صلى الله عليه وسلم koɛɛg n yeele a yeelame tɩ bõe تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان a ye tɩ baoe korodgã yʋngã yaa kudgã daar yʋngã bao yã n yi yembl pʋgẽ n yaa ra n pi baasgã pʋgẽ a ra n pisi la a yembre a tõe n yɩɩrẽ a ra n pisi la a tãabo a tõe n yɩ yẽ a ra n pisi la a nu a tõe n yɩ yẽ ra n pisi la a yopoe a tõe n yɩ yẽ ra n pisi la a wa a tõe n yɩɩme a tõe n yɩ bãmba b nuwã sʋka a tõe n yɩɩme donc segra ne tõndo tɩ tõnd modgẽ n bao ra-kãngã bada raara hakɩɩka pa wilgd neda. Wĩdgẽ tɩ raara hakɩk la woto ye. Moẽmba wɩsga hadis nam wɩsg waame a zugu sãn da yeta ya woto, sãn da ya woto, ya woto la n na yɩɩla fo ra mongrã kãngã wã fo sʋma me n bao ne wãn to-to. Fo sãn bao ra sẽn pi baasgã fãa fasɩ pʋgẽ, fo wat n tʋg n mika Wẽnnaam sak loor poorẽ, fo wat n tʋg n paama lame tɩ pa yɩ ne sãm-sãmb ye. Bara fo sãn bao ra sẽn pi baasgã fãa pʋgẽ ne pʋʋsgɔ la zikr maanego la naafɩl nan maanego la doos maanego la sar-yãkrɛ Wẽnnaam sak loor poorẽ, fo wat n tʋg n mikame tɩ fo paamda lame tɩ yɩɩlem ning n bɩ a pʋgẽ wã fo na n paama lame. La fo sãn wa tʋg n bas n yet tɩ fo na n tʋg n tika ra sẽn 65 wã a tõnd maana yʋʋm ka tɛka fo vɩɩmã pʋgẽ fãa meng tõe n me wa zĩnd t'a pa zĩnd ra sẽn 65 wã pʋgẽ. Donc zĩ-kãngã wã d kota Wẽnnaam Wẽnnaam kõt faam sõngom. La Laylatul Kadr wã mosã tõnd na n ba wa yaa tõnd na n ba wa la ne wãn to-to yaa nebã fãa fo sã n zĩndi tɩ yʋngã tʋg n ket fo zĩnd n pa gũsi wala tõnd n na ne wã nina yaa yʋʋn tʋmdba. Est ce que bãmba fãa tõnd paama Laylatul Kadr wã bɩ yaa tara tʋʋmd fo na n tʋme yaoog n paama Laylatul Kadr wã? Yẽ la tõnd sã na n gese Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam a yeelame: man kama laylatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ned ning n wa n yiika Laylatul Kadr wã baoob yĩnga tɩ fo maana naafɩl namba n pʋʋs na n kos Wẽnnaam, fo n maan naafɩl namb n na n kos Wẽnnaamã yaa bõe yĩnga, yaa limaaneg yĩnga, Wẽnnaam zoeer yĩnga la Wẽnnaam na n rol fo rol-sõng yĩnga pʋɩɩr tẽeb paang Wẽnnaam nengẽ yĩnga a yet Wẽnnaam yaafra fo zũnuf nam ninsi Wẽnnaam fo n da tʋm tɩ looge tɩ sã n mik tɩ mag yib ka a pʋgẽ zũnuf nam maan nins fo n tʋma Wẽnnaam yaafra zũnuf kãensa. Donc wã yaa yɩɩlem ninga n be ra sẽn pi baasgã pʋgẽ tɩ d bõosd nebã fãa ãdem-biisã fãa fasɩ pagb la rapa ned ka fãa modga sẽbg f sʋka wa nabiyaamã n da yɩ modɛlla ninga tɩ sãn ta yẽ me sẽbgra a sʋka nidg pãnga n na yɩla ra-kãngã ra monga ye. Fo me modgɛ tɩ ra-kãngã a ra mong foo ye. Yʋʋmd pʋgẽ a yaa raara yem pʋgẽ, raara yem wã pʋgẽ me a pa yetɩ yʋʋmdã pʋgẽ fãa la fo na n bao yaa ra sẽn piigã pʋgẽ la fo na n bao modg n baoa ne Wẽnnaam tũudum ne Wẽnnaam sagl sãre ninga tɩ fo baoa to-to wã fãa n baoa wakat kãngã ra bao ne yʋ-baoorɛ ra baoa tɩ nebã me baoodã la fo na n baoa ne Wẽnnaam zoɛɛga la fo baoa ne tẽn-sõng Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnd sãn sakɛ f na n paama lame. Sã n paamame f tara yeelem kãsengã Wẽnnaam nengẽ tɩ d kot Wẽnnaam Wẽnnaam kõt faam sõngo. Donc tɩ d na n tek zĩ-kãngã tɩ goamã ra wa wʋgle tɩ sõsgã waoogame. Donc d kot nebã fãa yaafa la d kot nebã fãa doose tɩ d ãdem-biiga woto kot Wẽnnaam Wẽnnaam baasd neere la d gom ne bũmb ninga fãa Wẽnnaam kɩta a yɩ laasr pʋɩɩrɛ la kelg neere la leb n kõ yĩng yõonegɔ tɩ tõog n tʋme tɩ n paam pʋɩɩr Wẽnnaam nengẽ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duka mai biɗar dace ya zo ya biyo mu TV-nmu, mu gaisuwa a don ƙauna, jinjina ga TV na, kallonta dole ne guna. Gaisuwa a don ƙauna, jinjina ga TV-nmu.